Pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek lah ditukiakkan, sasuai jo janji nan lah diikek, sasuai jo pandang nan diukua. Makolah tibonyo kutiko, hari jo kutiko nan dinanti, dari tadi kami baganti, dari sagalo diparokan, dari tadi kami mananti, indak bako nan lah datang. Alek wanita di rombongan, salah satu mintak dikasih, kirang tinggal di ujuang bibia, salah satu mintak dikasih, tinggal tajatuah putiah hati. Malambai inai, salah satu tradisi nan dikarajoan calon pangantin padusi atau anak daro, sabalun inyo malangsungkan panikahan. Malambai inai adolah sabuah musiko baharano, karano marupokan ajas budi pakati nan luhua. Acara ko batujuan mandidik anak daro dalam sagalo bantuak, jo garak jo parilaku, untuak mancapai tujuan iduik nan bahagia jo sanantiaso manghayati budi pakati nan elok. Makna pamasangan inai jari tangan, ampu jari tangan, malambangkan bundo kanduang parakek rumah tanggo, sabagaimano papatah mangatoan, bundo kanduang dipateh rumah nan gadang, ampun puro pegang muti hiasan di dalam kampuang. Sumarak dalam nagari nan gadang, basa batuah. Kok iduik sampai baniaik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka pai pandi ka sarugo. Mukasuiknyo, kabahagiaan rumah tanggo ditantukan paran istri di dalam rumah tanggo, sarugo di bawah talapak kaki ibu. Jari talunjuak, sabagai panunjuak ateh satu budi pakati dalam budaya Minang nan mantradisikan kapado kaluarganyo tahu jo nan ampek. Mukasuiknyo, tahu jo raso jo pareso, malu jo sopan santun. Jari tangah, calon anak daro diharokkan sabagai panangah dalam rumah tanggo, nan sabagai tiang panyangga. Mukasuiknyo, samo jo sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padusi adolah tiang rumah tanggo, kalau elok, eloklah rumah tanggonyo. Dalam budaya Minang, balaku falsafah, kuaik rumah karano sandi, rusak sandi karano rumah binaso. Kuaik diharapkan. Jujurlah.